بسم الله الرحمن الرحيم. Дуккха а вай вежарша, йижарша хоьтту, Ӏуьйра ламаз шен хенна хӀун дича далур дара техьа, и ламаз шен хенна дан хӀун дан деза техьа бохуш. Суна хаьа, вай вежарша, йижарша и Ӏуьйра ламаз лууш дуьтуш доций, делахь а цара ледарло яр бахьана долуш Ӏуьйра ламазаш дуьсу дукхахболчеран. Ӏеламчу наха билгалдина цхьацца бахьанаш хьахор ду вай, Ӏуьйра ламазан хьалхатаргахь аьтто еш долу. Дуьххьара, ша дӀадуьжучу хенахь адамма шена хьалагӀатто Ӏуьйренца цхьаьна тӀекарла еза цо. Маьждигехь молла кхойкхуш стаг валахь а, я цуьнга номер дӀаелла далахь а, я шен да-нана далахь а, цуьнга аьлла далахь а, со ламаз хан хилча хьалагӀаттавелахь, я со хьалагӀаттаелахь, я соьга телефон тохалахь, я соьга язъеш сообщение яйталахь аьлла, шен ламаз хан хилча хьалагӀатто аьлла, цхьаьна тӀекарла еза цо. Я шена улле куьг тӀе ца кхоччуш гено дуьйлина сахьт далахь, я телефон ялахь, охьайилла еза цо, Ӏуьйранна шен хьалагӀатта. Цул тӀаьхьа буса дӀадуьжучу хенахь адамо дукха яа меа мегар дац, хӀунда аьлча цо дукха яа миъча наб еза цунна. Цул тӀаьхьа буса дӀадуьжучу хенахь адам Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа цо оьцуш пайда бацахь, эрна хан йоуьйтуш Ӏан мегар дац цунна. Нагахь санна цо эрна хан йоуьйтуш елахь, и хан ечу ламазан, и Ӏуьйра ламазан гӀатталуш вацахь, цунна и хьарам ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пхьуьйра ламазал тӀаьхьа сема ца магийна вайгахь, нагахь шайн хӀусамненца вай марзо оьцуш Ӏаш дацахь, я хьаша-да лерам беш Ӏаш дацахь, я цхьа пайда оьцуш дацахь. Амма тахана вай дуккха а вежарий, йижарий, буьйса юкъе яххалц интернет кегош, телефонаш кегош Ӏа, цара Ӏуьйра ламазаш 11-12 долуш до. Иза мегар дац шуна, массо а Ӏеламчу наха барт хилла, иштта хан тӀаьхьатоьттуш волу стагана, йишина къа хир ду шуна. Иштта Ӏуьйра ламазан хьалагӀатта аьтто ечарах бахьана ду шуна меттиг хийцар. Даимна цхьана меттехь наб ма е. Хьайн маьнги тӀехь дехьа волуш, сехьа волуш меттиг хийца. Даим кӀедачу метте ма вижа. Я хьо даим маьнги тӀе вуьжуш валахь, лаьтта вижа. Лаьтта ончу метте вижа. ХӀунда? Хьан наб чӀагӀ ца ялийтар дуьхьа. Хьуна наб еза ца ялийтар дуьхьа. ЦӀацӀа лаьтта дӀавижа. Я бух тесна хӀума йоцуш, гоьнаш йоцуш маьнги тӀе вижа. Ондочу метте вижа. Хьуна наб еза ца ялийтар дуьхьа, меттиг хийца. ТӀаккха иштта меттигаш хуьйцуш дӀадуьжуш хилча, цунна наб езалур яц. ТӀаккха цунна хьалагӀатта ницкъ кхочур бу Ӏуьйра ламазан. Цул тӀаьхьа ламазан дӀадуьжучу хенахь адамо ламаз эцна дӀавижа веза иза. ДӀавижучу хенахь АллахӀе доӀанаш дан деза цо: «ХӀай везан Дела, Ӏуьйра ламазан хьалагӀаттаргахь аьтто е ахь суна. ХӀай везан Дела, хьан гӀийла хила долу лайш ду-кх тхо. ХӀай везан Дела, тхо наб хеташ хиларх хьо наб хеташ вац. ХӀай везан Дела, гӀо де ахь тхуна», бохуш, АллахӀе доӀанаш дан деза вай. Вежарий, йижарий, Ӏуьйра ламаз даза делаш. Дала Къуръан чохь мунафикъ нах дӀахуьттучу хенахь ма аьлла, уьш ламазехь мало еш дӀахуьтту аьлла. АллахӀ Дала уггар хьалха стигалара фарз дина тӀедоссийнарг ламаз ма ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дӀакхалхачу хенахь шен маттахь юх-юха баьхна долу дешнаш: «Ламаз, ламаз, ламаз» ма баьхна вайга. Вежарий, йижарий, Ӏуьйра ламаз болх базбанца йиш яц шуна вай.